1100 km entre Yellowstone et Bryce Canyon. De longues lignes droites, mais aussi des routes appréciées des motards dans des reliefs sauvages. Petit forage de pétrole dans la montagne. On a fait le plein de vivres au Walmart de Richfield et bien nous en a pris car à Panguitch, petite ville endormie dans son passé western, le dimanche, tout est fermé. On arrive de bonne heure à Bryce pour être sûr de pouvoir loger dans le campground au bord du plateau. Nous dormirons donc sous de grands pins ponderosa à 2700 mètres d'altitude. 9 heures du matin, il gèle. Bryce Canyon, en fait, n'est pas un canyon, mais un amphithéâtre. Et depuis le bord du plateau, on a une vue plongeante sur diverses vallées, hérissées de houdous, formations calcaires découpées, dentelées par l'eau et surtout par le gel. L'après-midi, on part de Bryce Point pour descendre dans l'amphithéâtre en suivant le Picabo Trail. Pictures on the wall, they make me look up from her big brass bed. Des châteaux, des murailles et, sur des promontoires, tout un peuple de silhouettes pétrifiées par quelques sorciers. La lumière joue dans ces parois incandescentes ou translucides. C'est l'heure magique du soleil couchant. Après Bryce, cap vers l'est, mais sans nous presser. À Moosey Cave, promenade à échelle humaine dans une petite vallée. L'eau est rare dans cette région, et les pionniers ont capté ce ruisseau pour arroser leurs terres. Petit détour sympa par Kodachrome Basin. C'est ici qu'en 1948, cette zone encore inconnue fut immortalisée par le premier reportage couleur de National Geographic, fait avec cette nouvelle marque de pellicule. Encore un parc tout petit où il fait bon marcher. Start a brand new day. The woman I'm thinking of, she loved me all up, but I'm so down today.
La spécialité du lieu, ce sont ces curieuses colonnes, ces flèches monoblocs, des geysers pétrifiés selon les géologues. Lonely boy out on the weekend, trying to make it pay. Can relate to joy, he tries to speak and can't begin to say. Nuit à Escalante. Le camping, c'est plutôt un parking. Heureusement qu'il y a Internet. En route, des paysages somptueux. Did I see you down in a young girl's town with your mother in so much pain? Tous les jours, on fait des promenades à pied. On se sent plus en vacances qu'en voyage. Top of the stairs with her screaming in the rain. Did she wake you up to tell? Près au bord de la rivière et pétroglyphes dans la falaise. But de la balade, la rafraîchissante cascade de Cove Creek. À Boulder, on bifurque pour emprunter le Bar Trail Road qui se ferait un passage entre ces falaises de grès rouge. Hand in hand. And was some black On voulait voir le Gulch, une brèche étroite dans la muraille. understand? Did she wake you up to tell you that it was only a change of plan? Dream up, let me fill your cup. Nuit dans la Dixie Forest, avec le charme interdit du camping sauvage. Fruita, oasis et vergers plantés par les Mormons au milieu du désert, qui reprend aussitôt ses droits en affichant orgueilleusement ses châteaux et ses murailles. Give more than I can take. Will I only harvest some? As the days fly past, will we lose our grasp or fuse it in the sun? Nous empruntons maintenant la piste encaissée de Capitol Reef que parcoururent jadis les chariots des pionniers. Did I see you down in a young girl's town with your mother in so much pain? I was almost there at the top of the stairs with her screaming in the rain. Did she wake you up to tell you that it was only a change of plan? Dream up, let me fill. Il y a même un endroit, très haut dans cette muraille, où ils gravèrent leur nom. Tiens, ici une nouveauté, les roches sont vertes. Did I
I see you À un moment, nous bifurquons à gauche pour aller au parc de Goblin Valley. not hand in hand? And was some black face in a lonely place when you could understand? Un beau désert comme tant d'autres. Up to tell you that it was only a change of plan. Dream up, let me fill your cup with the promise of a man. Mais dans une dépression, nous attend un curieux spectacle. Toute une armée de gnomes a l'air enlisée dans les sables. Il y a 170 millions d'années, il y avait ici une mer peu profonde et une marée qui déposa sable et sédiments. Et c'est l'alternance de grès, sable durci et de marne plus tendre qui, sculptée par l'érosion de l'eau et du vent, a créé ces figures grotesques. On se balade donc dans ces sables argileux, amusés par nos rencontres. Will I see you give more than I Tiens, ici c'est la saison des champignons. harvest some as the days fly Ah, voilà les maisons des Schtroumpfs. grasp or fuse it in the sun. Did she wake you up to tell you that it was only a change of plan? Dream Ah, ils ont quand même de bonnes bouilles ces gobelins. me fill your cup with the promise of a man. Pas si petits que ça pour des lutins. Dream up, let me fill your cup with the promise of a man. Nous roulons sur un haut plateau au confluent du Colorado et de la Green River. Et nous voici sur le promontoire de Dead Horse Point. De là, c'est comme une vue aérienne. Old man, look at my life. I'm a lot like you were. Ce lac trop bleu n'est pas un lac, mais les bassins de décantation d'une exploitation de potasse. Old man, Creusant sa route 600 mètres plus bas, au milieu des Messas, le Colorado et son méandre spectaculaire, le Gooseneck. love, Beaucoup de VTT sur le plateau, mais c'est à pied que l'on va découvrir le panorama depuis Mesa Arch. get tossed, rolling home to you. Au bout du plateau, l'île dans le ciel. Nous voici suspendus 300 mètres au-dessus d'un premier plateau, la White Rim, et 600 mètres plus haut que le fond des vallées. Seuls les 4x4 s'aventurent sur la White Rim. Ce plateau est appelé ainsi à cause de la carapace de grès blanc qui le recouvre. Quand l'érosion attaque cette carapace, ce sont comme les murailles ruinées d'une ville fantôme. Pas besoin d'imagination pour voir des enceintes, des portes, des colonnes encore debout, miraculeusement coiffées de grès blanc. Et pour finir, dans la lumière du soir, vue sur le canyon de la Green River. Arches, la roche rouge dans toute sa splendeur. Vue ample et monument de grès spectaculaire. Le Parlement, dominé par le groupe colossal des Trois Commères. On file car on veut faire ce matin le trail du Devil Garden à l'autre bout du parc. En route, notre première arche, Skyline Arch, dont la voûte s'est agrandie en 1940, 10 mètres sur 20.
chemin de Devil Garden. Et arrêt à Landscape Arch, la plus longue arche naturelle du monde. 89 mètres de long, 32 de haut et une épaisseur minimale de 3,30 mètres. Un vrai défi à la pesanteur. Promenade assez aérienne sur des grès doucement arrondis par l'érosion. But de la balade, l'arche du double zéro. Au retour, arrêt à Partition Arch. En chemin pour Delicate Arch, nous admirons des gravures rupestres en compagnie d'une famille de Mormons très épanouie. En plein été, ces 45 minutes de montée sur ces dalles surchauffées doivent être éprouvantes. Mais à l'arrivée, quelle merveille! Une arche parfaite, 19,5 mètres de haut, 13,5 mètres de large, perchée tout au bord de la falaise. Arc de triomphe naturel, Delicate Arch est devenu le symbole de l'Utah et le lieu est magique. Dans la lumière du soir, une autre rockstar qui jongle avec un énorme rocher en équilibre. Ce matin, nous visiterons le secteur des fenêtres. On monte d'abord à la petite Turret Arch, un vrai château fort, dont l'ouverture fait penser à une carte d'Amérique latine. De là, belle vue sur les windows que certains appellent la paire de lunettes. Lunettes de géant très stylées, œuvre de l'érosion qui a troué ainsi ce que l'on appelle une nageoire, une bande de grès étroite et longue. Et, à quelques pas de là, la cathédrale, comme une croisée d'ogives. Midi, il nous faut partir car d'autres aventures nous attendent. Plein de travaux sur la route, interdit de se garer. Mais nous bravons l'interdiction. Nous n'allons quand même pas quitter Arches sans voir la majestueuse Park Avenue, dont les hautes murailles évoquent les gratte-ciels new-yorkais.